Loˇ ve laˇ, ready ve laˇ. Tawˇ laˬ ve k'ai. Teˇ g'aˇ htawˇ leh kiˇ meh htaꞈ ngaˬ ve awˬ ve video dawˇ heˆ. Cawˇ ve laˇ, cawˇ ve laˇ, cawˇ ve laˇ, cawˇ ve laˇ. A yehˬ a yehˬ a piˍ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ piˇ tiꞈ ve leh g'a taˇ sheˍ, teˇ piˇ caˇ ha mehˍ. Kaˇlaˇ mvuhˇ miˬ chaw mvuhˇ tcuhˉ teˇ hpaˍ law, caˉ teˇ hpaˍ law, a pu htehꞈ, laˇ k'aꞈ leh teˇ laˬ. A yehˬ teˇ hpaˍ teˇ piˇ caˇ ha. Cawˇ ve, teˇ chi a mawˬ, nyi ve, laˇ k'awꞈ tcuhˉ piˇ ve, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cuˬ hpawˇ chehˇ la mehˍ. Leh a yehˬ teˇ hpaˍ awˬ cuˬ hpawˇ la leh g'a hu leh paˍ g'a paˇ la mehˍ. Kaˇ ve, a yehˬ teˇ hpaˍ chehˇ ca kuˇ yaˇ. A yehˬ teˇ hpaˍ g'a caˇ laˇ. A mawˬ laˇ k'awꞈ tcuhˉ piˇ, a pa awˬ cawˬ chehˇ ve, nyi awˬ tu leh cuˬ hpawˇ awˬ htehꞈ teˇ k'ai mehˍ. Hk'e te miˇ hk'aˇ ve chaw haˉ ca awˬ cehˬ te leh te. Okay, ready ve laˇ mehˍ. Nyi chi lehˬ, a shu lo Laˇ huˍ shiˍ, chaw liˇ vaˇ liˇ, chaw mawˇ chaw kehˉ, haꞈ yuˬ sheˍ, laˇ k'awꞈ tcuhˉ sheˍ, bon liˇ shiˍ liˇ ca ve awˬ liˇ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Hk'e te te le le, a leh a kaꞈ, teˇ g'aˇ teˇ haꞈ, a leh a kaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ chaw mawˇ teˇ hpaˍ haꞈ, taiˍ yawˇ yaˇ teˇ hpu lo, chi te yaˇ oˬ. awˬ yanˇ chi teˇ g'aˇ tuˬ leh naˍ. Nyi chaw mawˇ teˇ hpaˍ, awˬ kaˆ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, awˬ bon jaˇ mehˍ. Awˬ hui awˬ liˇ te caꞈ, daiˬ yawˇ yaˇ chi hk'oˆ lo, yehˬ haꞈ g'a te, ha yuˬ paˍ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ te le le, awˬ bon jaˇ. Te le kawˆ G'uiˬsha bon naˍ ve le, teˇ peuˬ ve, teˇ pawˆ lehˬ, nyi hawˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ tuˬ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ tuˬ leh leh chehˇ laˇ ve, paˍ baˆ piˇ ve, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ liˇ paˍ ve ciˉ a leh awˬ hkuˉ te g'a ve, chaw g'a cawˇ law. Yaˇ miˇ teˇ hpaˍ liˇ paˍ baˆ piˇ ve, paˍ ve ciˉ la leh awˬ hk'aw g'a cawˇ ve ngaˬ cehˇ te ma te ha. Paˍ mawˇ teˇ ceuˬ mawˇ piˇ cawˇ. Yaˇ miˇ haꞈ teˇ hpaˍ taˍ jaˇ law. Paˍ baˆ piˇ teˇ hpaˍ taˍ. Ok. Ca chehˇ mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ awˬ hk'aw ce naˍ kaˇ piˇ geh law mehˍ. Paˍ naˍ kaˇ piˇ geh hkuiˉ htaˇ law mehˍ. Ok. Taˍ loˬ mehˍ. Yaˇ lehˬ le. Taˍ yuˬ loˬ. Baˆ piˇ htaˇ, baˆ piˇ htaˇ. Yaˇ lehˬ baˆ loˬ. Baˆ htaˇ. Baˆ htaˇ, baˆ htaˇ. Baˆ htaˇ mehˍ. Teˇ ceuˬ lehˬ Laˇ huˍ ve shawehˇ lo a ve te laˇ ce yaˇ nyi hk'a gaˇ. A ma chiˇ baˆ leh a yuˬ leh te chehˇ ce. Paˍ baˆ ce awˬ ceuˬ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Chi ve paˍ maˇ baˆ ve, saˍ laˇ maˇ piˇ awˬ ceuˬ mehˍ. Saˍ laˇ maˇ piˇ ve beˇ kiˬ maˇ cawˬ mehˍ, beˇ kiˬ maˇ cawˬ mehˍ. Dawˇ haˉ ceh kehˬ nehˬ baˆ leh, suhˍ tiˉ tiˉ ceh cawˬ ve yaˇ oˬ, paˍ baˆ ce a. Teˇ ceuˬ lehˬ Laˇ huˍ a shawehˇ lo a ve teˇ laˇ ce yaˇ mehˍ. Yaˇ miˇ haꞈ paˍ baˆ jaˇ ce, awˬ liˇ te ce yaˇ oˬ. Yaˇ nyi hk'a gaˇ maˇ peˇ maˇ pehˉ leh, hk'aw liˇ ha liˇ ha haꞈ ve ce k'o, paˍ baˆ ce awˬ liˇ teˇ maˇ liˇ maˇ chiˇ baˆ leh te chehˇ ce yaˇ oˬ lehˬ, a cawˬ ngawˬ g'a ngawˬ sha ce. Kehˬ nyi baˆ nyi baˆ e mehˍ.